Tur momento di dia nos ta hunto cu bo. Animo den bo tristesa, comparti bo alegrianan. Nos ke ta bo amigo fiel, nos ke ta bo amigo fiel. Delta 92, Radio Educativo, educativo, radio, oh, educativo. Oh, Delta 92. Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. Spiritu Santu di Dios, sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, bin i move. Mi ke bai te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur kos. Spiritu Santu di Dios, sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Dios. nos ke mira bo gloria ba, Señor, riba bo pueblo, riba bo pais, oh Dios. Por eso nos mester mas di bo. Oh, Nos ke mira bo gloria ba, Señor. Nos ke mira bo gloria pa Señor Si bo sabi bis'é nos ke mira Nos ke mira bo gloria pa Señor Nos ke mira Di bèrdat bo presensia ta trese libertat. Bo presencia, Señor, semper ta haci un diferencia. Danki pa bo presencia den nos bida, Señor. Semper nos ta keda kere confia den abo. Cada momento di nobo nos lo yama pa bo presencia den nos bida. Un feliz mainta, famia Delta. Dios bendishoná kada un di boso na momentunan aki. Abo ku ta skuchando, un mainta bendishoná pa bo. Pa abo ku kisas ta bayendo trabou, kisas abo a kaba di baha for di trabou, kisas riba ruta pa skol kaba, kisas bo tin kualke otro kompromiso ku bo tin ku sali kas trempan, mi orashon ta pa Dios su Spiritu Santu por bai bo dilanti. Pa asina por laba, limpia i purifiká e kaminda ku bo ta pasa riba dje i reprendé tur skuridat. Awe mainta un mainta nobo, un mainta deskonosí pa bista humano, pero konosí pa e bista di Dios. I ta p'esei no tin ningun otro ser pa nos konfia ku e mainta ku ta e Dios Todopoderoso, ku ta e Dios di Abraham, Isak i Jakòb. Awe mainta Mi ruman muhé Ruth i tambe Grafa tras di control i mi mes persona nos tei danki na Dios pa asina awe mainta nos por confia Dios cu nos cada un su peticion pa asina nos por haci oracion pa asina nos por comparti e palabra di Dios i asina invita Dios su presencia den nos hogar un dia nobo un dia mas. Nos ke mira bo gloria pa Señor Si bo sabi bis'é nos ke mira Nos ke mira bo gloria pa Señor Nos ke mira Nos ke mira bo gloria Nos ke mira bo gloria pa riba bo pueblo Dios Di bèrdat nos ke mira bo gloria baha, Señor, pasobra bo presensia ta trese libertat. I ki dushi di sa ku Dios su presensia ta trese libertat. Tur dia di nobo, mirando kon e tempu ta bai, kon bida ta bai, nos mester ta liber. I e libertat di bèrdat ei ta Dios so por duna nos. P'esei tur dia ta bon pa nos hasi orashon i pidi Dios pa liberá nos, liberá nos di tur kos, liberá nos di tur loke ku no ta di dje, pa asina nos por biba liber, pa Dios protehá nos mente, pa nos no keda preokupá ku hopi kos. Sa awe mainta ku unda ku bo bai, Dios ta mira bo, unda ku bo bai, e ta na kontròl di tur kos. P'esei awe mainta e tema ta Unda lo mi bai? Pasobra di bèrdat unda lo bo bai si e no ta bai ku bo? Awe mainta mi ke por kompañá mi den Salmo 139. Salmo 139 ta bisa lo siguiente, Señor, bo konosé mi di paden i pafó. E ta bisa, Ba saminá mi, Señor, i konosé mi. Ku mi sinta o lanta, bo sa. Yacha leu pa komprondé mi pensamentunan. Bo sa si mi kana òf drumi. Unda ku mi bai, bo sa. Ningun palabra no ta sali fo'i mi boka ku bo no tabata sabi kaba. Bo a rondoná mi di patras i dilanti. Bo a pone bo man riba mi. Tantu saber ta surpasá mi pasobra e ta muchu. E saber ta mas, e ta surpasá mi pasobra e ta mas haltu pa mi por logra kapt'el. Unda ku mi bai, na unda mi por bai i ku bo spiritu lo no sa? Unda mi por hui bo spiritu? Unda mi por skapa fo'i bo bista? Ku mi subi bai shelu, bo ta aya nan. Ku mi drumi banda di mortonan, bo t'ei. Ku mi bula riba ala di ourora, baha na kosta di mas leu di laman, aya tambe bo man lo guia mi. Bo man drechi sigur lo tene mi. Awe ku e salmo aki, ora ku. Bo tin mas chens aki ratu. Bo por les'é kompleto i na final e ta bisa, Dios saminá mi i konosé mi kurason. Purba mi pa bo sa mi pensamentunan. Mira pa mi no sigui mal kaminda, guia mi pa kaminda eterno. Awe mainta di bèrdat unda nos lo bai ku Señor lo no sa. For di na momento ku bo habri bo wowo te na momento ku bo sera el bek, Dios ta na control i Dios sa tur kos. P'esei awe mainta mi ke enkurashá bo pa semper laga pa Hesus ta bo mihó amigu. Pasobra e ta un amigu fiel. E ta un amigu ku konosé kada parti di bo bida promé ku bo mes. P'esei konfia Dios awe mainta dor di entreg'El bo dia i bo bida. Pasobra no tin ningun otro persona, no tin ningun otro ser ku bo por entregá tur kos ku e konfiansa pleno aki. No tin ningun otro ser ku por bisa bo di antemano kiko ta bai pasa ku bo ni ku bo bida. Pero mi ke enkurashá bo mainta pa konfia Señor. Mi ke enkurashá bo mainta pa hasi Hesus bo mihó amigu. Entreg'é tur dia di nobo bo bida, bo pensamentunan, bo plannan. Pasobra e por hasi pa bo lokual ku bo no por hasi pa bo mes. P'esei nos ta ban resa awe mainta. Nos ta ban konfia Dios un bia mas ku nos bida. Manera Salmo 139 ta bisa, Unda lo mi por bai fo'i bo spiritu? Unda lo mi por hui fo'i bo spiritu? Nos no por bai ni hui bai niun kaminda. Pasobra unda ku nos ta, E lo mira nos. I e ta bisa, Ku mi subi bai shelu, bo ta aya. Ku mi drumi banda di mortonan, bo t'ei. Unda ku mi bai, mi ta topa ku bo. Awe mainta, esei ta e situashon, esei ta e bèrdat. Unda ku nos bai, nos ta topa ku nos Dios. Nos ta ban resa. Amante i bondadoso Tata, Yehova Dios eterno, bendishoná ta bo nòmber santu awor i pa semper. Tata awe mainta nos ta bin un bia mas bo dilanti pa gradisí bo pa bida. Pa yama bo danki Señor Dios ku bo a permití ku nos por a habri nos wowonan awe mainta i ku nos ta pertenesé den e bibunan. Tata Santu pordoná nos. Pordoná nos nos faltanan kometí kontra di bo. Nos sa ku nos a faya ku bo Señor. Nos sa ku nos hasi kosnan ku no tabata agradabel den bo bista. P'esei awe mainta Tata nos ta bolbe bin bo dilanti. Nos ke pidi bo, o Dios, pa bo laba nos mente, laba nos alma, laba nos kurason, Señor. Hasi nos kada dia kriaturanan nobo. Permití kada dia ku nos por renobá nos pakto ku bo, Señor. Yuda nos i hala nos serka di bo, Tata. Bendishoná nos, bendishoná nos pensamentunan, Señor. Protehá nos mente, Tata Santu. Guia nos pasonan, fortalesé nos alma tur dia di nobo. Danki pa e anochi trankil bou di bo protekshon. Danki pa trabou, Señor. Danki Tata Santu ku abo ta proveé pa nos kada unu den nos nesesidatnan. Duna nos un bon salú. Protehá nos kontra tur malesa, Señor. Yuda nos, Tata Santu, pa kada situashon ku por presentá den nos bida, nos por yama na abo, Señor Dios. Laga ku nos konfiansa por ta den abo ku ta Dios. Danki pa e plannan ku bo tin ku nos bida. Manera bo ta bisa den Jeremias 29 diesun. E plannan pa un futuro briyante no ta plan pa kalamidat. Danki pa e plannan ei, Señor. Permití ku bo plannan por bira konosí den nos bista, Tata Santu. Yuda nos, Señor Dios. Kada dia di nobo hala nos serka di bo, Tata. Danki, o Dios. Danki ku bo a skucha nos orashon awe mainta. I danki na e manera maravioso ku abo ta bai kontestá nos. Keda ku nos kada unu, Señor. Ta nos orashon di gradisimentu, no pasobra di nos tin nada bon, pero den e nòmber sagrado, e nòmber poderoso, e nòmber riba tur nòmber, ku ta e nòmber di Kristu Hesus nos Señor. Amen. Dios semper ta na control Dikon mi tin miedu? Dios semper ta na control Di ken lo mi teme? Dios semper ta na control Dikon mi ta cuestione e di no desmaya? Mi ta bo Dios, keda trankil, paso e bataya ya ta gana. E di no desmaya, mi ta bo Dios, keda trankil, paso e bataya ya ta gana. Dios semper ta na control. Dikon bo tin miedu? Dios semper ta na control. Di ken lo bo teme? Dios semper ta na control. Dikon bo ta cuestion'é? E di, No desmayá, mi ta bo Dios. Keda trankil, pas'e bataya. Ya ta gana e di no desmaya mi ta bo Dios keda trankil paso e bataya ya ta gana. Dios semper ta na control. Dikon nos ta duda Dios? Dios semper ta na control. Dikon. semper ta na control. Dikon nos ke entregá? Dios semper ta na control. Dikon nos ta cuestion'é? E di, No desmayá, mi ta pa Dios. Keda trankil, pas'e bataya ya ta ganá. E di, No desmayá, mi ta pa Dios. Keda trankil, paso e bataya ya ta gana. Querido oyente, un feliz meinta di mi parti tambe. Cu Dios bendiciona cada un di boso. Cu awe meinta Boso por eksperensiá Señor su bondat, su amor, su grasia, su miserikòrdia. E manera e bunita kansion ku nos a kaba skucha ta bisa, E semper ta na kontrol. Hesus semper, semper, semper ta na kontrol. Anto no laga esei, no laga duda drenta den nos mente ku e ta na kontrol, ku e sa kiko e ta permití. E sa kiko ta pasa, no tin nada ku ta kohe pa sorpresa, e sa kon pa lanta bo e meinta, e sa kada un situashon den bo bida, pasobra e ta na kontrol. I awe meinta laga nos sigui konfia i laga nos sigui tene na dje. Awe meinta, kerido oyente, mi ke pa bo kompañá mi den e buki di Juan, Juan seis. Anto enanan Hesus ta papiando ku su disipelnan ku ta sigui el. Anto promé ku nos drenta den e versíkulonan ei, mi ke pa nos dis visualisá sierto situashonnan den nos bida. Anto kon nos ta aktua den e situashonnan aki? Pasobra ta tin bia di situashonnan ta presentá den nos bida anto, por ehèmpel, problema ku trabou, problema ku finansas. Problema ku yu, den nos matrimonio, den nos amistatnan. Anto nos no ta komprondé, nos ta kuestioná e echo ku si Dios ta huntu ku nos, si Dios ta pa nos, dikon nos ta pasa den e situashonnan aki? Tin hende ta pasa den situashonnan hopi ferfelu, anto di bèrdat nan no por komprondé dikon Dios ta permití òf Dios ta laga esaki pasa. Tin hende ta hasta pensa ku ta mihó pa nan keda sin Hesus, pasobra si huntu ku Hesus nan ta pasa asina tantu kos, tal bes sin dje e kos lo ta bai mihó. Tin ku hasta tuma e desishon pa sigui Hesus, pa entrega Hesus nan bida, pero ora ku gòlpinan di bida kuminsá suta, ora ku tormentanan a kuminsá lanta, ora ku E kosnan no ta bira òf no ta sali manera ku nan a pensa òf a ferwagt. Ku ta pensa ku mihó mi hala atras, mihó mi lou mai, anto mihó mi sigui ku mi bida manera ku nan tabata tene. Anto hende ta hala bai laga Hesus. Anto nan ta disidí di purba riba nan mes apesar ku Hesus a bisa riba boso mes nada boso por. Anto nan ta disidí di hasi esei. Anto Hesus tambe a eksperensiá e parti ei o tempu ku e tabata akinan riba tera, ku hendenan ta hala bai for di dje, pasobra nan no a komprondé, nan no a komprondé loke ku e tabata bisa, loke e tabata hasi. Anto awe meinta den Juan seis, E ta ora Hesus tabata splika ku e ta e pan di bida. E disipelnan no a komprondé. Mi ta papia no dje apòstelnan, mi ta papia dje tur henter e multitut ku tabata sigui. Si nos ta den Juan seis, sinkuenta, nos ta wak versíkulo 56 te 58 primeramente, kaminda ku Hesus ta bisa, Esun ku kome mi karni i bebe mi sanger, ta permanesé den mi i ami den dje. Meskos ku e Tata ku ta biba a manda mi i ami ta biba dor di e Tata, asina esun ku kome mi tambe lo biba dor di mi. Esaki ta e pan ku a baha for di shelu. No manera e tatanan a kome mana i a muri. Esun ku kome e pan aki lo biba pa semper. E kosnan aki el a bisa den snoa ora ku e tabata siña e hendenan na Kapernaum. Hesus ta bisa si nos kome di dje, nos lo biba pa semper. Awor ora ku nos a sigui na sesenta, e ora ei hopi di e disipelnan, ora nan a tende esaki, A bisa e palabra aki ta difísil. Ken por komprondé esaki? Nan no por a komprondé ke Hesus ta papia. Hesus ta papia di kome su karni, bebe su sanger. Nan no por a komprondé ke Hesus tabata bisando. Ma Hesus, konsiente ku su disipelnan tabata murmurá kontra esaki, a bisa nan, Esaki ta hasi boso trompeká? Kiko anto? Si boso lo a mira e Yu di hende subi bai kaminda e tabata promé. Ta e spiritu ta esun ku ta duna bida, e karni no bal nada. E palabranan ku mi a papia ku boso ta spiritu i bida. Ma algun di, ma tin algun di boso ku no ta kere, pasobra for di prinsipio Hesus tabata sa ta ken tabata esun ku no tabata kere i ta ken tabata esun ku lo a traishon'é. I el a bisa, Pa e motibu aki mi a bisa boso ku niun hende no por bin serka mi, si esaki no duna na dje di e Tata. Ken yu hende no por hala serka Hesus si no ta e Tata a hal'é. Anto e disipelnan nan no tabata komprondé. Nan ta bisa Hesus tabata papia ku straño. Anto komo resultado dje esaki, hopi di su disipelnan a retirá i no tabata kana kuné mas. Hesus anto a bisa e diesdosnan, Boso tambe kier bai anto? Anto e nan mi ke para un ratu ketu. Ora ku manera ku mi a kuminsá bisa, ora ku e situashon no ta manera ku nos a ferwagt, ora ku nos no ta komprondé, ora ku nos ta eksperensiá kosnan ku nos ta bisa, Di bèrdat, esaki sí mi no a ferwagt, mi no ta komprondé, mi sa kiko ta bai pasa. E ta straño pa mi, no a kustumá asina aki. Ora ku nos ta mira ku tal bes ta sosodé totalmente kontrali na loke ku nos a ferwagt òf loke nos a imaginá nos mes ku lo a sosodé, òf kontrali na e promesanan ku tin den Dios su Palabra. Anto hende ta hala bai. Hende ta buska nan mesun kaminda, hende ta buska nan mesun solushon. Anto Hesus a puntra e disipelnan, e diesdosnan, Boso tambe kier bai? Anto Simon Pedro, nos ta den versíkulo seis, ocho, a kontest'é, Señor, serka ken nos lo bai anto? Serka ken nos lo bai? Abo tin e palabra di bida eterno, i nos a kere i haña sa ku abo ta esun Santu di Dios. Pedro a a bisa, a puntra, a kontestá Hesus ku un pregunta, Señor, serka ken nos lo bai? Ora ku nos bisa ku nos no ke ta serka Hesus, serka ken nos lo bai? Ken tin e solushon? Ken por duna nos e loke ku Hesus ta duna nos? Ken por duna nos bida eterno? Ken por duna nos e pas ku mundu no por duna? Ken por mustra nos e misericordia cu Dios ta mustra nos cada dia di nobo? Ken por duna nos asina tantu amor cu e ta dispuesto cu el a haci esey, entrega su Yu pa nos por tin bida eterno? Anto esey Pedro a puntra Hesus, Señor, serka ken nos lo bai? Ken por duna nos loke cu abo por duna nos? Anto obviamente, kerido oyente, esei ta e pregunta mágiko. Unda lo bo bai? Ora ku e situashon pèrta, ora ku e situashon no ta manera bo ke, ora ku bo a ferwagt otro di Dios, ora ku bo a ferwagt ku lo e a duna bo. Tur kos ku bo kurason tabata deseá, pero al kontrario bo ta mira tormenta so ta lanta den bo bida. Anto bo ta bisa, No, esaki sí mi no a ferwagt. Pero unda lo bo bai? Paso kere mi, den e situashon, kualke situashon ku presentá, difísil ke por ta, tormentoso ke por ta, skur ke por ta, kere mi bo tin tur kos ora bo tin Hesus na bo lado. Kere mi bo tin mayoria, bo ta den mayoria ora ku Dios ta ku bo. Anto ora bo disidí di bai lag'é, ora bo bira lomba p'e, bo ta bo so. Anto mi pregunta ta, Ku si ku Dios mes e situashon ta asina, ku abo e ta sostené bo apesar ku abo no ta sintié. E ta sostené bo apesar ku tal bes bo no ta ni konsiente di su presensia. Pero kon lo ta ora ku bo no tin'é? Anto awe meinta mi ke enkurashá bo pa bo sigui perseverá, pa bo sigui tene, pa bo ora ku e situashon ta pèrta, ora ku bo no ta mira salida, kere mi ta Hesus tin e solushon pa bo. E ta na kontròl. E ta na kontròl di tur kos. Un tin nada ku ta kuele di sorpresa. Un tin nada ku ta pasa nos, ku ta pasa riba e kara di tera aki, ku Dios no sa. E ta na control, pero e ta permiti situacionnan pasa. Pero keremi ke tin un proposito pa cada un dje situacionnan aki. Tur loke cu Dios permiti, e tin un proposito cune. Y el a priminti nos, el a bisa nos cu tur cos lo obra hunto pa bon, pa esnan cu ta stim'é, esnan cu ta yamá segun su proposito. Asina ta, no no desespera, no desmayá, manera e cantica cu nos a scucha ta bisa. Pasobra Dios ta na control. Riba nos mes nos no por. Ora nos bisa nos ta hala bai, un bia mas unda nos lo bai? Cerca ken nos lo bai cu no ta cerca nos Dios? Ken ta mas grandi cu ne? Ken por haci e cosnan cu e por haci? Anto awe mi ainda, kerido oyente, manera Hesus a puntra su disipelnan, su apostelnan, Boso tambe kier bai? I Pedro a contest'é, Señor, cerca ken nos lo bai? Ta cerca abo nos tin cu keda. No importa cu nos no ta comprendé. No importa cu nos no ta mira e solucion na e momentonan aki. Cerca abo nos ta keda. Mi ke trese na bo memoria tambe, kerido oyente, den e troso den Mateo kuater, kaminda ku ora ku e disipelnan tabata den e boto, Hesus tabata den e boto huntu ku nan, a lanta un tormenta. Hesus tabata drumí den e boto. Anto a lanta e tormenta, anto e barku, e boto a kuminsá yena ku awa. E boto a kuminsá sink. E disipelnan a kuminsá hansha, nan a kuminsá desesperá, nan a kuminsá saka awa, pero nan ta mira ku e awa ta yena ku nan no por tin, nan no tin e solushon. Nan a bai serka Hesus, nan di, Maestro, no ta importá bo ku nos ta peresé? Mi ta den Mar, mi ta lesando den Marko, den Marko kuater. Versíkulo 38. Maestro, no ta importá bo ku nos ta peresé. Ora ku Hesus a lanta, Hesus a reprendé e bientu, i e bientu a keda kompletamente kalmu, pasobra e ta su Kreador. Tur kos ta obedesé su bos ora ku e papia. Pero den e situashon aki, apesar ku e disipelnan a desesperá, apesar ku nan E boto a kuminsá sink. Nan no a bula for dje boto. Nan a bis, nan no a bisa laga nos kuminsá landa bai. Nan a la yama Hesus. Nan a lant'é for di soño pa e hasi algu. Awe meinta, no sali for dje boto. No hala for di Hesus, pasobra pa desesperante ku e situashon por ta, pa skur ku e situashon por ta, Kere mi Hesus ta e lus den e situashon aki. Hesus ta esun ku por ofresé bo tur kos. Hesus ta esun ku tin e solushon. Keda tene na dje. Perseverá. Tene su man, no lag'é le bai. No importá kiko pasa, no lag'é le bai. Pasobra unda lo bo bai? Serka ken lo bo bai? Ken por ofresé bo loke Hesus por ofresé bo awemente? Ken por ofresé bo e pas, e amor, e miserikòrdia, solushon? Ken por ofresé bo bida eterno? Awe mainta, e pregunta ku Hesus a hasi na su disipelnan, su apòstelnan, e ta hasi na bo tambe. Unda boso tambe ta bai? Anto mi petishon awe na bo, kerido oyente, ta, Pa manera Pedro puntra Señor, unda lo mi bai? Ta serka bo mi ta keda, den bon i den malu. Kiko ku pasa? Pasobra nos sa ku abo, abo so, tin e solushon. Abo so por sali na nos defensa, pasobra abo ta mira tur kos. Abo ta tur kaminda, abo tin tur poder, i abo ta esun ku lo Saka nos for di situashon aki i ta abo lo hiba nos na un dia pa mira e Tata kara kara. Awe meinda, kerido oyente, laga nos aktitut ta esaki, Ki keda tene na Hesus. Keda konfia den Hesus. Abo ku a lanta awe meinda ku talbes abo no ta mira salida, ku bo ta puntra, Ki te ki dia, Señor? Awe meinta keda serka Hesus, pasobra e dia ku e lo kontestá lo yega. I miéntras bo ta spera, ke duna bo e pasenshi, ke bo engrandesé bo fe, ke por duna bo e konfiansa di sa ku e ta na kontròl, ku e ta konsiente di bo situashon, ku e ta mira riba bo, ku e sa kiko bo ta pasando i kere mi ku su presensia ta huntu ku bo. Awe meinta kada un ku ta tristu, kada un ku ta deskonsolá, kada un ku ta puntra nan mes dikon e situashon aki. Awe meinta keda tene na Hesus. Sigui konfia den dje. Sigui perseverá, sigui tene na dje, sigui sklama na dje i spera riba su intervenshon. Pasobra ke realmente tin un kaminda ku nos por bai ku no ta serka dje. Un tin un kaminda ku nos por bai i haña loke ku e por ofresé nos. P'esei awe meinta, laga Señor su pas i su grasia kompañá kada un di boso. Laga su pas i su grasia keda sosegá riba boso. I ora ku nos no ta mira salida mas, dis hisa nos kara na laira i sigui sklama na Hesus. Laga nos sigui hisa nos kara na laira i konfia ku Dios lo intervení un dia den e situashon. Pasobra ta serka dje nos tin ku keda. Nos tin ku keda den e boto. Nos tin ku keda huntu kuné pa nos por mira su man poderoso move. Awe meinta, laga nos resa, pidi Dios pa e duna nos e perseveransia aki. Pidi Dios pa e duna nos e konvikshon aki. Pasobra Pedro a bisa Hesus tambe, Nos a kere i a haña sa ku abo ta esun Santu di Dios. Anto ora nos sa ku Hesus ta esun Santu di Dios, nos sa ku e tin tur poder. Ora ku nos sa esaki, hamas i nunka nos por hala bai. Ora nos sa ku e ta e pan di bida, ku ora di nos kome for di dje bèrdat, nos lo tin bida eterno. Nos tin bida pa no kaba nunka mas. Nos lo no hala bai nunka mas for di dje, no importá e situashon. Awe meinta laga nos resa. Laga nos bai serka Señor. Laga nos presentá nos kasonan su dilanti i laga nos pidiel e aktitut aki, e konvikshon aki, e perseveransia pa nos por keda tene i keda serka dje apesar di kualke situashon. Tata Santu awe awe meinta nos ta dilanti bo trono. Señor nos ta yama bo danki. Danki na primera prome lugar pa bida. Danki pa bo amor eterno. Danki pa bo presencia. Danki pa loke bo ta hasi pa nos. Danki Tata Santu ku apesar ku e situashon por ta difísil, apesar ku e situashon por ta tenso, apesar ku nos por ta den pèrtá, ku Señor nos por tin e siguridat ku abo ta huntu ku nos. Tata Santu awe mi hinta mi sa ku tin personanan ku no ta eksperensiá bo presensia, ku no ta sinti ku bo ta huntu ku nan, Señor. Awe mi hinta mi ta pidi bo pa bo revelá bo mes, Tata. Ku bo por hasi bo mes Konosí na nan, ku bo por revelá bo mes pa nan sa ku bo ta huntu ku nan, ku apesar ku nan ta den es tormenta, apesar ku nan ta den es situashon, pero ku abo t'ei i ku awe meinta, Señor, tin hendenan ku ta kla pa entregá, hendenan ku no ta mira e salida. Pero ku no ta mira bo man move tampoko. I awe meinta, Señor, mi ta pidi bo pa bo yena nan den ku e konvikshon ku abo t'ei huntu ku nan. Pa Señor nan por tin e aktitut aki ku Pedro tabata tin di puntra, Señor, unda nos lo bai? Serka ken nos lo bai ku no ta serka abo? Ku nan por keda tene firme, ku nan por sigui kere, sigui konfia apesar ku e tempu ta difísil, apesar ku e tempu por ta skur. Pero ku nan por mira e lus ku ta nos Señor Cristo Hesus. Awe mi hinta, Señor, mi ta presentá Bo kada un ku awe mi hinta lanta kibrá, ku awe mi hinta ta ku lomba kanti muraya, ku ta man na kabes, ku no sa unda kuminsá, pero ku Tata Santu nan por sa ku nan por konfia i kere i spera riba Abo. Awe mi hinta duna nan e konvikshon aki, Señor, ku Abo t'ei. Revelá bo mes na nan, Señor, i duna nan e fe ku nan tin mester pa nan por bisa, Nos ta keda spera riba abo. Nos ta sigui warda riba bo, pasobra unda nos lo bai. Awe meinta, Señor, bendishoná kada oyente. Bendishoná kada un ku ta skucha. Bendishoná kada un ku awe meinta lanta buska bo, Señor, komo promé aktividat di nan dia. Ku Tata Santu awe meinta nan a buska un palabra for di shelu. I awe meinta nos ta yama bo danki pa bo palabra, Señor. Danki pa konfirmá ku abo ta pa nos semper. Danki, Señor, ku abo ta bisa Ku sin abo nada nos no por. Sin abo nos no tin solushon. Yahweh meinta yuda kada oyente pa nan por entregá nan mes kompletamente na abo, Señor. Kompletamente den bo man. I laga laga abo keda na kontrol. Pasobra abo ta na kontrol, Señor. I ku si abo ta na kontrol, nan no tin mester di tin miedu. Nan no mester di teme. Nan no mester tin deskonfiansa. Nan no mester tin hansha, pasobra abo ta na kontrol di tur kos. Yahweh mainta nos ta yama bo danki, Señor. Danki p'e Dios maraviyoso ku bo ta. Danki ku abo ta un Dios ku t'ei tur kaminda, ku t'ei tur ora, ku tin tur poder, ku sa tur kos. Ku nos no tin ku bisa bo nada pasobra bo sa, Señor. P'esei Yahweh mainta, Tata, keda na kontrol di kada oyente su bida, keda na kontrol di nan hogar. Keda na control di nan nan situacion financiero, nan matrimonio, nan relacionnan, nan trabou, nan yunan, nan salud. Awe meinta, Señor, nos ta entrega Bo cada un di nan y nos ta pidi Bo, Señor, pa Bo obra maravilla den nan bida, pa Bo duna nan e perseverancia necesario, e conviccion di keda tene na Abo. Awe meinta nos ta. Gradisí bo p'e Dios ku bo ta. Nos ta presentá bo esnan ku ta sklama n'e momentunan aki, Señor, esnan ku lágrima na wowo, Señor, ku ta pidiendo bo intervenshon. O Tata, tene miserikòrdia di nan awemente. Drenta den nan hogar, hasi loke ku abo so por hasi i obra maravia den nan bida. Awe meinta mi ke presentá bo tambe, Señor. Mi ke presentá bo Felo, ku abo, Señor, por sigui ku bo man sanador riba su bista. Ku abo, Señor, por keda na kontròl di henter e trayekto ke tin ku kana. Ku si tin ku bai Colombia, Señor, abo bai kuné, abo bai su dilanti, abo prepará tur kos i abo restorá su bista kompletamente, Señor. Tata Santu, awe meinta nos ta pone Rudian tambe bo dilanti. Ku abo, Señor, por toka su salud, abo por hasi loke ku abo so por hasi. Ku abo, Señor, por obra e milager ke tin mester i abo por glorifiká bo nòmber atraves di loke ku bo ta bai hasi. Awe meinta, Señor, nos ta presentá bo Ruth, nos ta presentá bo Carla. Nos ta presentá bo kada un ku ta ku tin nesesidat di bo, ku abo por keda huntu ku nan, Señor, i ku abo por mustra nan e kosnan grandi ku abo tin prepará pa kada un di nan. Danki nos ta yama bo awe meinta pa tur loke ku bo ta bai hasi. Danki pa loke bo ta hasiendo. Ta nos orashon den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Kanta ku mi di e bondat di Dios. Mi stima bo Dios, i bo grasia no ta kaba, semper bai bo man a sostene mi. For di momento ku mi lanta te ora mi bai sosegá, lo mi sigui kanta di bo bondat. Bo bondat ta kompañá mi. Henter mi bida bo ta fiel na mi, i mientras ku mi tin rosea, lo mi sigui kanta di bo bondat. E poder di bo bos a reskatá mi fo'i kandela den tiniebla. Nunka bo a bandoná mi. Mi por yama bo Tata i tambe mi amigu fiel. Bo amor ta rondoná mi semper bai. Oh, bo bondat ta kompañá mi. Sí, henter mi bida, oh Señor. I mientras mi tin rosea, lo mi sigui kanta. Di bo, di bo, di bo bondat. Bo bondat ta Obviamente, bondat di Dios ta kompañá nos kada momento. Dios ta bon di bèrdat i Dios ta kla pa bendishoná bo. Kerido oyente, obviamente, si bo ke pa nos resa pa bo, nos tin espasio dis pa un yamada. Si abo ta e persona aki ku bo ta bisa, Mi ke pa Señor yuda mi keda tene na dje pa mi keda para firme p'e. Yama nos na tres bia ocho, sero dos, sero sero. Bendishon lo sigui mi i bo man ta riba mi. Deklar'é, Bendishon lo sigui mi i bo man ta riba mi. Ku mi man alsá mi ta entregá mi bida den bo man. Bendishon lo sigui mi i bo man ta riba Bon dia. Felis meinta. Ruman por a papia un tiki mas duro, nos no ta skuchando kasi nada. Awor ke mi ta skuchando un tiki mas mihó. Tene na dje. Pasobra bèrdat tin kosnan den bida ku ta laga bo kuminsá duda den Señor su bondat. Pero bèrdat no tin un otro manera, no tin otro kaminda. Ta di Señor mes nos tin ku risibí. Pidi Señor yuda mi, keda tene mi, keda keda brasa mi den su brasanan pa ku e situashonnan ku ta presentá den mi bida. Amèn. Amen, di berdad mi ruman, mi ta contento cu ruman bisa con tin un caminda di bay. Anto nos ta bay pidi Señor pa Señor keda tene bo, keda sostene bo, duna bo e conviccion cu e ta na control. No importa e situacion, no importa kico pasa, di si tur loke cu ta pasa, nos por pasa door di nan pasobra e tin nos tene. Anto e ta pasa nos door di dje. El a bisa nos, nos por pasa door di e riu, E riu por ta brutu, pero e lo no lastra nos bai kuné, pasobra e tin nos mantené. Awe mente laga nos resa. Tata, awe meinta mi ta presentá bo oyente aki. Señor, abo ta mira e situacionnan ku e ta encontrá. Abo ta mira loke ku e ta pasa den. Pero, Señor, manera Pedro el a bisa, Unda lo mi bai? Serka ken lo mi bai si no ta serka abo, Señor? I awe meinta, Tata, nos ta pidiu pa bo keda kuné tené. Ku abo, Señor, no lag'el e bai, ku abo, Tata Santu, por dun'el e konvikshon ku abo ta na kontròl. Señor, kita tur duda ku por drenta den su mente, ku si abo t'ei òf no. Kita e dudanan aki, Señor, i lag'e mira ku apesar ku e situashon t'ei, pero ku abo ta huntu kuné, ku abo ta pas'el e dor, Señor, ku abo ta fortifik'é, ku abo, Señor, ke siñ'el e algu den e situashonnan aki, i ku Tata Santu, na final abo lo obra tur kos huntu pa bon p'e, pasobra esei ta bo promesa. Awe meinta nos ta yama bo danki, Tata. Danki pa loke ku bo ta bai hasi p'e. Danki pa sostené, danki pa fortifik'é i danki pa sigui mustr'é bo bondat. Keda kuné, Señor, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Radio Delta Feliz Mainta. Good morning Ruth, Dios bendiciona bo Amen. cu bo programa and mi ke gradici Dios pa tur tur cos ke ta haci rond di mi pasobra mi sa e ta hunto cu mi. Dios bendiciona bo radio cu bo famianan tur y tur mi famianan tambe. Duna mi hopi forsa, hopi sabi pa mi por sigui bai dilanti den nomber di Cristo Jesus. Amen. Amen. Amen, amen mi ruman. Tata Santu, awe meinta nos ta pone e oyente aki tambe bo dilanti, bendiciona su hogar, bendiciona su entrada y su salida y ta hunto cune, sostene Señor durante dia, henter su bida y cu Tata di berdad e tambe por experiencia bo bondad den su bida y por keda firme, keda tene na bo, keda ku bo mantené i pasa dor di tur e situashonnan ku e por enkontrá den su bida. Danki nos ta yama bo Señor den nòmber di Hesus. O si Señor, danki ku bo bendishon ta persiguí nos. I awe nos ke yama Dios danki pa su presensia ku seguramente nos kada uno a sinti kaminda ku nos tabata. Dios ta bon. Esei nos tin ku keda kòrda semper i nos tin ku keda bisa esei semper. Laga nos lepnan bisa esei semper ku Dios ta bon. I nos ta resa awe mainta, yama Dios danki pa tur lokual ku el a hasi pa nos i tambe pa lokualnan ku nos sa siguramente ku e ta bai sigui hasi pa nos kada un den nos bida. Amante bondadoso Tata, awe mainta nos ta yama bo danki, Señor. Danki, o Dios, pa e privilegio di por ta bo yu. Danki Señor Dios cu abo scucha nos un bia mas awe mainta. Danki cu nos por a uni den oracion. Danki cu nos por a acerca bo trono di gracia. Señor, Palabra ta falta nos ora nos bin dilanti un Dios grandi manera bo. Awe mainta nos orashon ta pa bo bendishoná kada persona, Señor Dios, pa bo por protehá kada un di nos su mente, Tata Santu. Pa abo, o Dios, por bai nos dilanti durante dia di awe. Pa abo por bendishoná kada persona ku a kumpli aña tambe, Señor. Pa abo por amplia teritorio nobo riba nan página di bida. Señor Dios, pa abo kòrda riba kada un ku ta malu. Pa abo por bendishoná nan. Laga bo spiritu di salú por toka nan. Esnan, Señor Dios, ku no tin un trabou awe mainta. Esnan, Señor Dios, ku no por proveé pa nan famia. Nos orashon ta pa bo permití pa bo Spiritu Santu por proveé pa nan tambe, Señor. Pa kada unu, Tata Santu, por tin pa nan famianan, Señor, pa nan por bota pan riba mesa. Awe mainta, Tata Santu, kòrda riba kada unu ku no por a drenta, pero ku tambe tin un petishon spesial, Señor. Abo konosé kada petishon, Tata Santu. Pasobra bo Palabra ta bisa ku promé ku nos yama, ya bo a kontestá. P'esei, Tata, nos ta presentá kada un dje petishonnan aki bo dilanti, o Dios, i nos ta pidi bo, Tata, pa abo por kontestá nan konforme bo boluntat. Bendishoná nos riba e restu di e dia di awe, Tata Santu, i permití pa bo Spiritu Santu bai nos dilanti, i mas ku tur kos, Señor, permití ku kada un desishon ku nos por tuma, nos por konsultá ku abo ku ta Dios. Danki, Señor. Danki pa skucha nos, i danki den manera ku bo ta bai kontestá Ta nos orashon den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Asina awe mainta nos a yega na final di e programa di e Ora di Poder ku Mas Poder. Yamando Dios danki siguramente pa kada un di boso. Ku Dios su pas por keda riba kada unu ku ta skuchando awe mainta, ku boso kada un lo por tin un dushi dia i nos ta konfia Dios ku otro oportunidat un bia mas lo permití pa ami, Ruth i Grafa lo por tei pa asina nos por kompañá boso durante ku e mainta ta habri i bendishoná boso ku e palabra di Señor. Danki pa skucha, tur kos bon, un dushi dia, chau chau. Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo.